Topa thupha tawh hih lai munah siate inah Nashville kong pai sim inah welcome ngiat inah hun teng pia inah bek tham lo inah upate ahi zong inah hih lai munah pawlpi mite ahi zong inah lungdam mahmah hi. A khual a tual pan inah kikhawm mimal kim ciat Topa in thupha pia ngiat ta hen. Kei hun zang nawn kei leng zong kingah khin, bang hang hiam cih leh den inah Sia Dong Pu in pawlpi min tawh love gift pen kei ing pia khin ahi ve. Tua hi inah thungetna nei ziau inah ciah leng zong kingah ta hi maw. Ka ngah ding teng ken ngah khin ta hi ci dang. Inah cih dan hi. In Pasian nasepna kici pen lam dang inah worship teng nuam inah Topa ompihnate i ngah mah inah masa pen Topa min pahtawi hi. Inah ko nunglam inah zong Saturday inah kikhawm inah kha nasepna nasa takin ang kia inah, kei hun zang ding hi maw kai cianga nitak nai sia kikhawm pen nitak nai 10 dongah kha nasepna om e. Tua ciah kei zong Topan kha pilna ang pia inah tawpna thu ngetsak ziau inah tua tawh man ziau lawmte nuam cih ta nuam ahi ve. No sawt ping lam lai leu cin ken tua dan hi sawm e. No bang cia hong tom kik bilbel ahi cianga maw. Tua cianga hong gen kik hi ngei. Inah tuni inah ka lungsim sua bang om hiam cih leh thu ngen inah thugen ding pen topic nih bang kitukalh kei inah tua cianga Pasian tungah thu nget tak ciang inah Pasian tawh kizopna, Pasian tawh lampai khopna, Pasian tawh omkhopna cih tuni inah kong gen nuam a. Inah tua leh i nuntaknate sungah pen ei i personal life, ahih kei leh private life kinei inah, eimah nuntakna kinei inah, tua khit tak ciang inah, tua khit tak ciang inah spiritual life, kha lam nuntakna kinei inah, tua khit tak ciang inah family life, mite innkuan nuntakna zong kinei inah, khit tak ciang inah nam nga bang inah i nuntaknate pen tua dan ah social life ahi zong kinei to hi. Tua sungah pen nang pen tua na nuntaknate nam ngate sungah nang koici dan inah Pasian tawh kizom na hiam cih tua tuni inah tomkim thei pen inah kigen nuam hi hang. Inah Lai Siangtho mun khat sim ding hi hang. Piancil a lian 5 a neu 21. Piancil a lian 5 a neu 21. Enok kum 65 a phak ciangin Methuselah kici tapa khat nei hi. Methuselah suah khit ciangin kum 300 sung Enok le Pasian kikhawl a, tanu le tapa dang nei lai hi. Tua ahi ciangin Enok khan sung teng pen kum 365 ahi hi. Enok pen Pasian tawh kikhawl hi. Enok kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah la hi. Topan thupha piaksak ta hen. Khat sim lai ni. Thuciam Thak sungah Hebru a lian 11 a neu 5na sim ni. A upna hang mahin Enok zong sihna tawh kipel hi. Pasian in ama kiangah lato ahih manin kuamah in Enok mu nawn lo hi. Amah a kilaktoh ma-in Enok in Pasian lungkimna ngah hi ci-in Lai Siangtho in a na gen hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in thupha piaksak ta hen. Tuni inah hih nuntakna i theihtheihsa hi. Enok nuntakna i et tak ciang inah Pasian tawh kizopna hi. Inah US ah i et tak ciang inah dena PowerPoint suaksak kik inla, Lai Siangtho sang ahi zong inah, pawlpi ahi zong inah, Christian ahi zong inah khantohna a tam penpen inah, largest number of Christian hi inah, churches pawlpi tampi tak om, college ahi zong, resources ahi zong, media ahi zong, leitungah pen US kana Christian a tam om lo a, nasia mahmah. Tun Lai Siangtho sang a kipan sang kah ding ahi zong, tun ko sang bang ORU bang pen kumpi lam ahi hang inah biakna tawh zong a kihong khawm veve hi inah. Inah tua hi inah nasia mahmah ci ni. Ahi a nasiat mahmah hang inah en suk lehang Christian population pen hong kiam semsem mawk ahi ve. En lehang hih lai munah i et tak ciang inah hong kiam semsem inah pawlpi ahi zong, seminary ahi zong inah tampi tak om inah hong kiam semsem, Christian college a kici zong tampi tak om. Christian bookshop ahi zong, resources ahi zong, radio pan ahi zong, TV pan ahi zong muh theih ding inah tampi tak om inah, ahi hang inah becoming less Christian every day. Nisim inah Christian tapidaw pen tawm semsem hi. Bang hang hiam cih leh amau le amau suakta nuam lo, pawlkhatte Christian ahi hang inah biakinn na pai nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh time is money maw, hun pen pammaih sa uh hi. Bang hang? A diakdiak a ci lehang ei khangthakten bang pen kikhopna pen amau sawtsa. Tun ei pen nai 1 a kipat pen tun nai 3 le nai 2 val ta maw kikhop pen. En amau hun sawtsa lua. Tua tak ciang tua sanga pen Pasian um ziau ding a kikhop dah ni ci ziau lelei pawlkhatte. Nidang ciang zong piangpiang na mel kithei lo lai maw. Tua tak cianga pen a hia i hun pen Pasian tawh i hun tom nuih sunga pen Pasian tawh kizopna pen na thupi mahmah inah, tua man inah amau pen Biakinn zuan nawn lo Khristian pen everyday ah amau pen na kiam semsem in ah, tua hi ciangah biakinn pai zong kisam nawn lo, biakna zong kisam kei ci zong tampi tak om hi. Tua manin ah amaute in ah Pasian tawh kizom nawn lo ahih tak ciangah Pasian kammal sanga pen mihing kammalte hong ngai zaw ta mawk ahi ve. I nuntaknate sungah maw, Lai Siangtho zong sim nuam nawn lo ding in ah, na kim na pamte thu khawng ahi zong, Facebook khawng pan, social media pan ahi zong ah thu tuamtuam ngai lecin lungkiat theihna tampi tak om hi. Ko siate mahmah, single te bang pen, ko siate, Sia Kim Mang tawh kikum thei zaw. I sanggamte theih loh kikal ahi zong, nu le pa theih loh kikal ahi zong pen depression a kici pen a neuneu kinei tak hi. Khangnote pen a gol ciang bek a kilangkhia pan ahi ve. Depression a kici pen lungkiatna pen thanepna pen kinei tek ahi ve, mihing khat ciat in ah. Tua in ah pen, tua manin ah Pasian tawh i kizop theih nadingah bang hiam cih leh, Pasian kammal tawh nang kinga zaw maw, ahih kei leh mite i kampau tawh nang kinga zaw? Mite kammal tawh na kingak leh pen na nuntakna pen dawng semsem hi. Bang hang hiam cih leh, en le hang next ah, mi kam i ngaih manin ah hih lai munah US ah hih teng tamna hangin ah Khristian a beina na hi mawk ahi ve. Bang, amau Pasian kammal tawh kinga nawn lo mi tampi tak in ah, hih US pen kei i nuntak theihna hi ci ahih tak ciangah, hih lai munah abortion a kipan ahi zongin ah, gay marriage a kipan homosexual ahi zongin ah, pornography ahi zongin ah, a tampi tak hih teng khantohna pen bang hang hiam cih leh, Pasian tawh kizom nawn lo, Pasian kammal sim nuam nawn lo, meditation om nawn lo ahih tak ciangah pen Khristian pen hong kiam semsem, hih lai i dante hong tam mahmah na hi mawk hi. Khristian nuntakna sungah bang hiam cih leh, private life i neih mah bangin ah professional life kinei a, tua ciang family life, social life ahi zong spiritual life kinei in ah, hih pen i nuntak sungin ah, Khristian i nuntak sungin ah eite in ah pen thu um mi khat in ah i neih hi. Tua nang na private life, nang i personal life sungah nang bangci dan ah nang Pasian tawh hun na lakhawm a? Dena i Lai Siangtho simna en pak le hang, background biblical lamah lut kik pak le hang, bang hiam cih leh, Enoch pen bang ci a leh kum 65 sung pen bang ci a leh Pasian tawh lam a paikhawm na leh paikhawm lo hi ei guai. Pasian tawh na omkhawm, Pasian tawh na kikhawlkhawm lo, Pasian tawh na omkhawm nai lo hi. Ahi zongin ah tapa hong neih tak ciangin ah Pasian tawh hong kalsuan to in ah, khat tak ciangah Khen Lian in khat zan ni in ah a gen mah bangah, sanggampa pen a zi neih mah heh vavat ci in ah a sin tom mahmah ci. Tua mah bangah pen hih Enoch pen tapa hong neih tak ciang a lungsim hong picing e. Hong picing in ah Pasian i itna pen amah a tapa tung pana khansa, bang hang hiam cih leh, amah a tapa a neih tak ciang it lua e. Tua mah Pasian itna pen tua tung tawh a phawk hi ci mawk ahi ve. Tua ciang a lungsim picing to. Tua ciang nungak tangval laite khawng a hehheh ua leh na theisiam un ci tua gen nuam ahi. Zi na ta nei nai lo ahih tak ciangah maw, heh kiheh vavat thei e. Sin tom thei, a kia sikan tua kiam thei e. A lungsim picing nai lo hi ci zong mede om thei e. Tua tak ciangah pen amah tua tan ah Pasian tawh kizom in ah, tapa neih tak ciang, aw, ken ka ta hih dan ah it in ah, aw, Pasian in zong kei bangzah tak it ding hiam? Unconditional love maw, kei Pasian in ah bangzah tak kei mong nei lo, kei bangzah tak it ding hiam ci aman phawk semsem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. A phawk semsem tak ciang bang hiam cih leh, Enoch pen Pasian tawh lam paikhawm, Pasian tawh kikhawl hi ci. Enoch walk with God. Ka late Manglai sungah tua ka Never Stop Praising tua ka album sungah pen bang koih ka hiam cih leh, Walking with Jesus ka koihna pen hih Lai Siangtho ka simna tung pana Pasian hong piak ngiat maw, Luni tawh ka sak uh pen. In ah, Walking with Jesus, Jesu tawh lam paikhopna hi, ute naute. Halleluiah. Enoch pen Pasian tawh lam paikhawm ahi ve. Tapa neih a kipan Pasian itna phawk ngiat in ah Pasian tawh lam kipaikhawm, kikhawlkhawm ngiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lam paikhawm cih tak ciangin ah, Pa Thang, hong pai pak dih ve le. Pa Sang. Pa Sang maw, Pa Thang. Pa Thang. Lam paikhawm cih tak ciangin ah hih dan ah paikhawm ahi ve. Deuh siam na le guai. Ok. Pa Thang, hih lam pan nei na, ua lam va pai o le tu. Lam paikhawm cih pen a man na le. Ken ka zuina mah zui lo. Tua pen lam paikhawm kici thei lo. Khaih tak ciangah pen Jesu pen en a mai lamah koih lo liang kha e. En zuih sawm nawn lo i cak ciangah maw, tua pen piahtana hi ve. Jesu pen masasak, tua pen hi lo pawlkhat ten masasak hi uh hiau in amah um hi siat lel. Pai, pai kik o le. Tua dan ding na hi lo hi ve. Jesu tawh walking with God, walking with Jesus, Jesu tawh lam paikhawm cih tak ciangah pen amah bek paisak ding lo. Amah tawh tonkhop ding, amah tawh kikhut len a pai ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na tu kik o le. Lungdam e. Hoih tak ciang nuntaknate sungah pen Pasian pen kikoih mah, kimasasak mah. Ahi hang nang na zuih kei leh a mawk nai ve ute naute. Tua ding hi lo. Enoch walk with God. Walk cih tak ciang lam pai khawm. Halleluiah. Pasian tawh lam na paikhop ding pen tuni-in kong hanthawn nuam hi ute naute. Pasian bek lam paisak kei in. Na nuntaknate sungah Enoch pen Pasian tawh lam paikhawm cih tak ciangah a lam pai ciang bek hi lo hi maw ute naute. Biakpiakna sungah Pasian tawh a kikhawl ciang bek hi lo hi ve. A tawntung in ah, den a Hebrew a lian 11na sungah bang na ciam cih leh, a upna hang mah in Enoch zong sihna tawh kipel hi. Pasian in ama kiangah la to hi. Kuamah in Enoch mu nawn lo hi. Amah kilak toh mah in Enoch in Pasian lungkimna ngah hi, ci-in Lai Siangtho in na gen hi. Pasian lungkimna pen bang hiam cih leh, Enoch in ah Pasian um ahi ve. Pasian a upna hang ahi ve ute naute. I upna pen bang hiam, bang ci-in ah kilangkhia thak ding hiam cih leh, amah tawh kikhawlkhawm a, amah tawh hun na lakkhop ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah i et tak ciangin ah, na nuntakna private life sungah nang bang ci-in ah na zang hiam na private life pen? Action or meditation? Meditation lamah en pak lehang, na private life, personal life ah bang hiam cih leh, a masa pen ah i hih dingin ah bang hiam cih leh, Pasian tungah God's blessing and goodness. Pasian i thuphate i zong, Pasian i hoihnate i pulak ding thupi hi. Halleluiah. I private life ah bang hi leuleu hiam cih leh, Pasian i kammalte tawh i nuntak ding tuni-in ah i kihanthawn nuam lai hi. Halleluiah. Tua khit ciang on good things. Pasian i hoihnate pulak khia ding hi hang. Halleluiah. Na nuntaknate sungah Pasian hoihna pulak lak lecin, na senpi khol nai lo hanga Pasian hoihna pulak lak lecin pen na nuntakna sungah lamdangna Topa'n thupha pia ding hi. Tua pen meditation hi-in ah, tu-in ah action lamah pai lehang bang hiam cih leh, na nuntaknate sungah bang hiam cih leh, Pasian tawh na kiho nai hiam? Kiho cih tak ciang thunget nai ve ute naute. Halleluiah. Pasian tawh hun lakhawm ding, kiho ding hi hang. Nihna, fasting prayer. Pasian tawh, Pasian ading thungetna na nei hiam? Bek tham lo-in ah, Pasian adingin ah, Pasian tawh kikhawlkhawmna nuamsa takin ah, worship sungah zong nuam na sa hiam? Tua pen private life ahi ve ute naute. Spiritual life ahih theihna dingin ah, spiritus kici-in ah, tua pen Latin pan a hong kipai hi-in ah, spiritus cih tak ciangah bang hiam cih leh, breath, i mite huih, wind, huih pen i dik maw, tua kha pen, Kha Siangtho pen i dik tawntung ding tuni-in ah i kihanthawn nuam hi. Halleluiah. I private life sung tua Kha Siangtho makaihna kisam tawntung ahi ve. Tua tak ciangin ah, i nuntaknate sungah religion is belief in someone else experience. Religion biakna dangte i, amau i up pen bang, amau ten bangci dan bekin um thei hiam cih leh, midangte tung panin ah amau a sinna pan ah um thei pan. Ahi hangah Christian ten bang hiam cih leh, spirituality is having your own experience. Kha mi etna taktak i cih pen bang hiam cih leh, nang mahmah in na sin ngiat ding, na tuihcong ngiat ding hi mai ve. Mite i tuihcong pan hi lo, nang mahmah in tua Kha Siangtho ompihna pen na feel ngiat ding tuni-in ah kihanthawn nuam hang. Halleluiah. Tua pen Pasian ompihna hi pan ve. Mite i tangthu khawng, mite i thu khawng na gengen leh pen nang pen piangthak taktak nai lo. Nang mahmah in Kha Siangtho ompihna na feel tak ciang, Kha Siangtho hong makaih zia na tel tak ciang na nuntaknate sungah tuam tak ciang nang pen, tua pen in ah na kha thang hatsak ding, na kha thang dimsak ding ahi ve. Tua pen private life in ah, tua ciang professional life lamah pai lehang bang hiam cih leh, mihing khat ciat in ah pen a hai pen na len lo skill nei hi ute naute. Pawlkhatte sang kah vet lo in ah pil cih ta pil om ahi ve. A cim mahmah om. Pawlkhatte sang kah kah in ah lai bek thei in ah, hi hangah a pualam pen thei vet lo. Setsan hi zong thei lo, lai bek cim thei, lai bek pil om leuleu ve. A cim lo maw, tua pen cim lo ci, lai bek theite. Pawlkhatte pen sang kah vet lo in ah, hi hang mi pen huai dan siam, teamwork siam mahmah zong om e. Khat le khat skill kibang lo. Tua hi tak ciang mi khempeuh respect ding kisam mahmah e. Kei doctor ka sin mana ken midang teng neu muh ding hi to. Kei siavuan ka suah mana ken midang teng hai muh ding hi to. Mi khempeuh pen Pasian in ah pilna cimna pia tak hi, lamdang peuhmah. Tua tak ciang nang i professional skill a kici pen i khantohsak theih nadinga pen bang hiam cih leh ute naute, ei khat le khat kizopna zong na thupi mahmah. Mipilten bang gen hiam cih leh, mihing khat pen ko a diakdiak a single pawl bang bel ci mai in maw, dul pawlkhatte bang pen kei guak bek a om cip ding, room ah om cip ding, vak khia vet kei leu cin maw, khat ciang kihai dek maw. Tua tak ciangah pen mihingten bang, mipilten bang ci hiam cih leh, mihing khat pen kuamah om vet lohna tuipi gei khat a koih ding ci. Kha khat pan a kha li sung pen hai ahih kei leh si ding hi ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh a kikholhpih ding zong om lo, kuamah husa zong la lo ding. Tua tak ciangah khakham bei in a si inteh ci ahi ve. Tua ahih manin Pasian in pen mihingte pen a kizom dimdiam a hong bawl ahi ve. Adam pen Pasian a bawl laitakin a muhcak ciangin a hehpihhuai sa ahi ve. Adam lam pan bel kisam lo kha thei mai ding. Ahi a Pasian in kisam sa ahi ve, ute naute. Ka gen nopna bang hiam cih leh mihing khat guak pen a om velval, a om ten velval ding a Pasian koih hi lo, communication ding Pasian deihna ahi ve. Halleluiah. Kizom dim ding, connection bawl ding, tua pen na kisam mawk ahi ve. Skill ten a khantoh theihna ding a pen communication ahi zongin a tampi tak na kisam tua. Tua ciang family life a pai pak ni maw. Ei family life sungah pen bang hiam cih leh i ministry masa pen kua le guai? Na innkuanpihte ahi ve. Our first ministry pen kua le guai? Our family. Na innkuanpihte hi mawk ahi ve, ute naute. Na innkuanpihte khong nusia kha kei in. Kikhawm ding khong nang bek pai vava lo ding na hi ve. Nang bek pai ding na hita na lam gawp zong mi na innkuanpihte ci dei ve. Hong gen neu lel ding. I innkuanpihte pen ministry i hih phot ding kisam hi. Innkuan panin a itna pen kisin tawi ve. Amah pen i sa ngaisa kisuak lua hi ve maw. A hiang kisin toto hi ve. Ahi na le guai, itna kici pen kisin toto. Nupa zong pen siakapte nupa bang tu a kiten zawh, ia siakupte, ia papi a tam, kum tam zero te bang a kiten zawh, sawt mahmah ta hi ve. Tu dong bang khatvei ciang kitel khial lai dei ve. Ahi na le itna kici pen learning, kisin toto lai ve. Billy Graham in a sih mah bang hiam cih, bang ci hiam cih leh tu dong mah bang cia, ka zi i zia le tong ka sin toto lai ci mawk ahi ve. Zia le tong a kici pen nungak pawlkhat bang hiopih tak a nidang a pen bang hiam cih leh zia le tong kithei phot ding. Tua khit a kiteng ding ci mawk e. Tua teng khempeuh kitheih zawh takin maw zaw. Tek ta lo dia maw. Ci ngaih nam lo e maw tua pen. Tua khit tak ciang a pen innkuan i cih tak ciangin a pen innkuanpihte tawh bang hiam, next a pai leng bang ci leh na innkuanpihte tawh quality time na nei ngei hiam? Ei mite bang pen tun pawlkhatte bang tul sang tung in a kum 10 bang, kum 5 pan kum 10 bang hi ta, koimah zin vet lo ci khawm thei ve. Family time, quality time neih sawm ding hiam? Na innkuanpihte i problem pen bang hiam? Khangnote tawh kikhawl leng maw, khangnote i problem sharingte i et tak ciang a tampi tak pen ei nu le pa tungah na mu ti in a, nu le pa i siam lohna zong tampi tak na dawk hi, ute naute. In a, amau i feelingte pen kithei pan mawk ahi ve. Na innkuanpihte bangci dan nang hun na zang khawm hiam? Na communication pen a hoih mah hiam? Innkuanpihte na kisam leuleu a, ute naute. Khat le khat pen thu i ki listen, thu i kingaih ding, khat i kampau pen i ngaih ding, tua pen na thupi mahmah hi. Khat le khat ki judge leuleu, thu kikhen ziauziau na zong pen a hoih tuan lo hi ve. Comment zong pen, US lamah pen ki bangcia zat ding pen lauhuai mahmah maw. Tua sangah please cih khawng zang thei zel leng, hehpihna tawh cih zan. Ko siate mahmah zong na ding pak vo, na tu pak vo cih dan tam mahmah in a comment maw. Tua sangah pen hehpihna tawh mite tua dan khat pen zang thei leng zong innkuan sungah zong nuam mahmah hi ci. Innkuan a thunget khopna, innkuan a hun zat khopna zong na thupi to leuleu hi. Nuntakna i neihna sungah pen hih nam nga teng a kipeipei ve. Social life sungah bang hiam cih leh i et tak ciangin a nu le pa in a pen, i in a pen, parent social media pen bangzah hi taka zang hiam cih leh 74% bang pen nu le pa in zang mawk hi ci. Tua tak ciang i hunte nu tate a ding kipia zo nawn lo maw. Tua hi in a hih dan teng tawh i hun mite ua taka suaksak zihziah in a. Tua hi in a i nuntaknate sungah nang social media pen bangci dan na zang hiam? Social life ahi zongin a bangci dan na zang hiam? Cih pen thupi mahmah hi. A tawpna bang hiam cih leh spiritual life. Spiritual life sungah pen khalam nuntakna, khalam kalsuanna sungah nang bangci dan na hunte na zang hiam? Nang bangci dan na spiritual life i cih tak ciangin a bang hiam cih leh Pasian a ding nang bangci dan nungta na hiam cih ahi hi. Nang koici dan a kalsuan na hiam? Nang Pasian kammal Lai Siangthote na sim ngei hiam? Na spiritual life sungah nang Pasian kammal tawh meditation, Pasian kammal pen na lungngai ngei hiam? Tua khit tak ciang Pasian late a kipan na ngai ngei hiam cih hi in a. Hih teng sung pen a kipei tak ciangin a nuntakna sungah hih sung teng ahi a. Tua laitak ah pen bang hiam cih leh kua hiam a laizang a om tawntung ding pen i nuntaknate sungah kua hiam cih leh Jesu hi tawntung hi. Jesus will be the center. Mite, Jesu pen i nuntaknate sungah pen center ah i koih tawntung ding tuni in i kihanthawn nuam hi. Halleluiah. Jesu pen i nuntakna innkuan sungah ahi zong nang mahmah i mimal nuntakna sungah Jesu pen a laizang na koih kei a. I innkuan sungah Jesu pen a laizang a i koih kei a. I pawlpi sungah Jesu pen a laizang ah i koih kei a, na social life sungah zong Jesu pen a laizang ah koih lo inah, na spiritual life sungah zong Jesu pen a laizang ah i koih loh tak ciangin ah tua inah buaina mai ve ute naute. Tua Jesu pen a laizang ah, mun laizang ah i koih ding inah tuni ah kihanthawn nuam hi hang. Dena i Lai Siangtho simna om mah bangin ah Enok pen Pasian tawh lam pai khawm hi cih tak ciangin ah, Enok pen Pasian tawh kikhawl khawm, Pasian tawh nungta khawm, Pasian tawh kikhawl khawm. Maw, Pasian deihna banga kalsuan cihna hi ve. Enok pen mun khat bekah Pasian tawh kikhawlna ci lo. Biakinn sung mun khat bekah Pasian tawh kikhawl ci lo. Hun khat sung bekah kikhawl ci lo. Nungkum bekah Pasian tawh na om khawm ci lo. Tuni bekah Pasian tawh om khawm ci lo. Amah pen a sih dongin ah Pasian tawh om khawm ci. Kum 65 pen Pasian tawh kikhawl lo mah hi. Ahi zong a pianthak a kipan Jesu a neh a kipan pen kum 365, kum 300 pen, a cian lai kum 300 pen, a nuntak sung tawntung pen Pasian tawh hun zang khawm den hi ci hi ve. Halleluiah. Tuni in ah hih lai munah hong pai khawmte zong pen Pasian tawh kikhawl khawm, Pasian tawh lam pai khawm cih tak ciangin ah, nang tu in ah kei bang pen 34 maw nga, cih dan hi in ah, ka nuntak lai ding teng pen bangci dan ah ken hun ka zat sawm hia? Ka personal life ah ken bangci hun ka zat sawm hia? Enok dena i Lai Siangtho simna amah bang, amah pen Pasian um takpi, um bek tham lo in ah Pasian lungkimna in ah, Hebrew lian 11-na sung, 5-na sung bang ci hiam cih leh, Pasian lungkimna ngah hi ci ngiat ei. Halleluiah. Bang hang? Pasian a upna man ci taktakin len ahi ve. Amen. Tua man eite zong Pasian um ci-in ah, i nuntaknate sung haksatna i tuak tak ciangin ah i lungkiat pahpah loh ding tuni ah kihanthawn nuam hi hang. Enok pen kum 300 sung tawntung ah pen vantungah a kilak toh dong pen Pasian tawh kikhawl hi ci ding ahi ve. Halleluiah. Biakinn sung bekah Pasian tawh kikhawl hi ci lo. Ute naute, Pasian tawh a omna peuhpeuh, Pasian tawh om khawm den, kikhawl den, lam pai khawm den na hi mawk ahi ve ute naute. Tua mah bang Lai Siangtho sungah pen a hingtangah a kilato pen mi tam vet lo hi. Elijah le Enok ahi ve. Tuate nih bekbek ahi ve. A hingtangah a kilato pen Elisha i a pu maw, Elijah. Amah le Enok ahi ve, a hingtangah a kilato pen. Pasian a gimna, sihna, manna, lungkhamna, lungzinna a kicit pen thuaksak lo pah ahi ve. Bang hang? Pasian tawh lam pai khawm, Pasian tawh kikhawl leng pen a nop dan ute naute. Lai Siangtho khong sim a, nei ihmut khong a suaksuak lai le bel piang lo cihna ahi ve. Lai Siangtho pen deihtak a maw, limtak a sim leng pen tua in ah i kha pen hong damsak in ah, nopsak cih ta nuamsa ahi ve. Lai Siangtho bang maw, ihmut khong a suak lai pian le pen tawmcik khat kisam lai cihna ahi ve. Simsim leu cin maw, Pasian in ompihna ngah ding in ah, aw, Lai Siangtho pen khumsa ngaungau ding hi uh ci. Tuni in ah Pasian tawh lam pai khopna, Pasian tawh kikholh khopna kici pen thupi mahmah in ah, na nuntaknate sungah, i nuntaknate sungah haksatna i tuak, bangzah ta i tuak zong pen Enok pen a lam lungkia het lo a lam a pai khop mah bang eite zong tua dingin Topa in hong deih hi. Na nuntaknate sungah khatvei tak ciangin ah ko kia bek ci dan ah na feel zong hun tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah Pasian tawh kikhawl khawm a, Pasian thu lungngaingai ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Mi nuamsa in cihte in kuate hiam cih leh, a hau vevate na ci pah lo in ah, sun le zanin, Late nambat 1 tang 1-na sungah mi nuamsa cihte in bang ci leh, migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bang lam gamta lo mi, ama nopsak Topa thu sung bek mah sun le zan Topa thu lungngaingai mi hi ci. Halleluiah. Tua hi ciangah i nuntakna sungah Pasian tawh i kikholh khop nak le pen, nak khempeuh ah pen aman tavuan la ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Dokhai tawh giak khawm in ah, Dokhai zong a zite FaceTime a ho, kei zong tua dan mah. A ci ni kibang. A hiang ka lungsim khat ah bang om hiam cih leh, aw, ci-in ah thu ngetsak kei ve. Tukum sung ngiang tungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh nang na kizopna a man nak le na vai teng khempeuh Topan tavuan la ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nang Pasian tawh bangci ciangin ah nang kizop sawm na hiam? Na private life pen nang na ut bangin na zanggawp na hiam? Khangnote a kipan ahi zong, nu le pate a kipan, innkuan kisak zia koici dan ah no na om uh hiam? Kilem lopi khawng a kikhawm khawng hong pai kha zong om kha ding hi hang. A kitawng vavat a tonkhawm nuam lo zong om kha ding hi hang. Nang na pai masa uh a ci zong om kha ding hi hang. Social life ahi zongin ah, tua ciang na kha lam zong a dawng tampi tak om kha ding hi. Tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang, ute nau, khatvei kingaihsun ding hi hang. Kei Pasian tawh ka kizopna kikhop sung bek hi lo-in ah, a tawntunga Topa tawh i kizop dingin ah tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Nang mahmah thu na ngen in, Topa hopihna, Topa ompihna, Topa ka nuntak lai sung tawntung nangmah tawh a kizom, nangmah tawh kalsuan, walking with Jesus, Jesu tawh lam a paikhawm tawntung ding Topa in thupha piak nadingin ah nang mahmah kisurrender ngiat hi Topa mai-ah. Enok a dam sung teng kum 300 sung tawntung amah Pasian tawh a kizop bang tuni-in ah Pasian amah tawh i kizop ding deih ngiat hi ute naute. Na omna panin ah Topa tawh kizop ding hanciam in. Topa tawh kizom inla Topa um ngiat in. Na vai haksa khempeuh ahi zong ama sungah ko in.